Wakichäwisampi sarantakipuniñäni, aka alwankasina Bolivia TV uñtaniri jurata marka markachirinaka. Sapa jueves urunakaw, ukhamaraki miércoles urunakawa aymar arusata yatxatäwixa aka wakichäwin utjaraki, may maya amtanakaw jichhakamaxa uñt'atäxaraki. Ukhamaxa, jichhüruxa yaqha yatxatäwi utjawayañäni, sasinawa jilata yatichiri Vidal Usnayo Jupoma, jupaxa aksa tuqiru purt'aniraki. Ukhamaxa jank'akipuni jupamp arunt'asiñäni, jilata Vidal, walikpuni purt'antaxa wakichäwir, arunt'asiñäniya uñtanirinakampi. Kamisaki, aski urukïpana taqpacha jilata kullakanaka, Bolivia TV uñt'anirinaka, ukakipkaraki jilata Edwin, arunt'atätawa, suma uruphanaya. Jallallakïpan ukhamaxa, jichhüruxa kuna amtanakatsa jilata Vidal yatintawayañäni, pasirirunakanwa yaqha amtanakxa, yatiq yatichäwinakatxa yatxatawaytanxa. Ukhamawa, aka pasir phaxsinxa ch'uqi apuchañjatwa aruskipt'awaytäna. Jichhaxa aruskipt'awayañäniwa kunjämasa inal mamaxa kukaxa yapuchasi, kunjämas kukax achuyaña, kuna arunakas uka taypin apnaqata, jall uka tuqitwa aruskipt'awayañäni jilata Edwin, uñjtänwa akanxa, kukaxa ch'uxña laphi purt'aniwa akar, kunjämas achuyatäpacha, uka tuqitwa yatxat'awayañäni. Castellano arut jaystanwa, jilata Vidal. Esta jornada vamos a aprender, vamos a conocer un poco más acerca de la producción de la hoja de coca. Entonces, comencemos rápidamente conociendo las diapositivas. Uka wakt'aytarak jichhürutakixa, ukhamata yatxatañataki, aka inal mama yapuchäwinxa kuna arunakas apnaqatäpacha, uka tuqiw yatxatatani, sasinawa jilata Vidal jupaxa sarakistu. Jilata Vidal, tuqinyawa uñjtanxa. Kuka yapuchañ, kuka yapucha, achuyañan, ¿no? Siwa, kuka achuyañan apnaqat arunaka, siwa. Vocabulario sobre la producción de la hoja de coca. Ukhamapuniskiw yapuchañjata, uka achuyaña saraksnawa. Akaxa, aka uñjasktanwa jamuqanxa ch'uxñakiwa achuniski, ch'uxñakiskiwa kuka alixa. Ukhamaw jilata Vidal, ukhamaxa jank'akipuniya, yaqha diapositivas tuqimpi sarantañäni, ukhamata jank'aki yatxatañataki arunaka, kunanakaraki yatintaspachasti, kunanaka apnaqatäpachasti, uka tuqi yatxatañataki jilata Vidal. Ukhamawa, aka kuka yapuchäwinxa, achuyañanxa, utjiwa maymaya luräwinaka, arunakas akhamarakiw juti. Nayraqatxa yatiqt'añäniwa, vamos a inicialmente aprender esta palabra, llaji. Llaji, inasay jumanakax jist'apxirista, llaji. Eso es para referirnos en general a lo que es el almácigo. Eso es el almácigo. ¿En qué consiste esto? Nayraxa utjiwa yaqhaxa jatha, jisk'a tunqunakjamaw achunakax utji, ya, ukawa, eso es la semilla de la coca. Ya, son pequeños granitos, es que florece y luego da en la misma plantita de la coca, da lo que son las semillitas. Ya. Ukawa apthapiña, ukatxa, uka jisk'a achunakaxa, uraqirupi llajintaña, uraqiruwa jat'intaña. Ya, ya, ya. Ukawa, ya está, t'una, suma t'una laq'ampi, ukatwa jisk'a alinakaxa sartani, ukawa llaji sata. Llajintaña, ¿no? Llajiña, aunque llaji satawa akaxa, jisk'a alinakaw mistsuniski uka jathata, kuka jathata. Almácigo en castellano, en aymara llaji. Ya. Mä arsuwiw khän utjaraki jilata. Llajiw apsuniña, siwa, uksa tuqinxa hay que atraer las semillas, ¿sisnati? Ukhamaw, llaji, hay que ir a sacar el almácigo. Por ejemplo, si uno dice, "Hoy vamos a plantar la coca", entonces, para eso ya está en un lugar almacigado la coca. Ah, ya. Eso hay que ir a sacar y recién con eso, con unos plantines, trasladarse al lugar para plantar recién, jilata. Wali wakiskiriwa, ukhamaw jilata kullakanaka. Yungas junt'u uraqinakanwa askirjama aka inal mamax yapuchataraki, ukhamatwa jupanakaxa sapürurjamasa arst'aña yatipxixa aka inal mama yapuchañatakixa, jilata Vidal. Ukhamapuniskiwa, jichhaxa yaqha arumpi sarantañäni, ukhamaw, kunanakas wakisiraki, akanxa wachu, ukaw mä aru, wachu, ukax kamsañs munixa, mä surco, ukay. Jan ukasti yaqhaxa q'awa. Q'awa sapxi. Q'aw sutarakiw ukaxa, uraqixa, janiw ukhum pamparuki yapuchatäkiti aka kukaxa, jan ukasti q'aw sutawa, mä wachu q'awaw utji ukaxa, zanja para plantar la coca. Zanjeado sapxarakiw yaqhipanxa castellan arunxa. Ukatxa aka jamuqan kunjamti uñstanikixa, mä q'awaw utji ukharux mä patachjamarakiw yaqha q'awarak utji ukham. Ukatakixa, laq'axa, uraqixa, ch'arañänapa, ch'arañänapa, ch'arañäñapawa sañäni, ch'arañ laq'a, ukhamañapawa, tierra mojada o tierra húmeda para que estos se formen en forma de gradas, ¿no? Hay que cavar y formar en forma de gradas o andenes y recién ahí en cada gradita sembrar las plantitas. indígenas. Ukhamaw lurata, khaya. Ukhampuniskiw jilata Vidal, ukhamatawa maymaya arunakaxa aka alwana yatxatataski, yungas junt'u uraqar jakasiri markachirinaka, jumanakaw uka tuqitxa juk'ampsa yatipxaraktaxa, askist'añisa munapxarakismawa, aka yatichäwinakaxa redes sociales, aka página oficial Identidades wakichäwiru apkatatar, uka tuqinsa jumanakaxa qillqt'anipxarakispawa. Yaqha arumpi sarnaqañäni jilata Vidal. Kunarsatï aka llaxinïxtäna, uka jathanakanïxtäna, ukhamaraki uraqis wakist'atäxixa, kukxa ayruntansnawa, ayruña, ukarakiw mä aruxa, ayruña, lo que en español significa plantar. Mä qillqant'ataw utjaraki uksana jilata. Kunas, kunax jallupachaw ayruña, siwa. Kukax, kukax jallupachaw ayruña. Ukhamay, ¿ya? Ukhamapuniskiwa. Aka kukaxa, sum saphintañapataki, suma altaniñapatakixa, jallupachanwa ayruña. Ñarakiw jichhaxa lapaka phaxsinkasktäna, ukat jutir phaxsisti, ñarakiwa jallu qallta phaxsirxani, ukarsawa kukaxa ayruña jilata Edwin, ukatpï saskixa, kukax jallupachaw ayruña. Ukhamaw, ayruña, entonces decimos en castellano plantar, ¿no? Ukhamataw arunakaxa, plantar. Jichhüruxa yatxatataski markachirinaka. Vamos con otra diapositiva, así para conocer rápidamente las palabras que nos ha traído el jilata Vidal. Akanxa yaqha arux utjarakiwa k'ichiña. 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 Janiwa llamayuña satäkiti, janiwa ancha apthapiña uka arunakas apnaqatäkiti, jan ukasti k'ichiña ukaw apnaqata para referirnos a lo que es cosechar la coca. Para la cosecha de la coca, entonces, kukaw k'ichiña, ¿no? K'ichiñäxiwa, ya hay que cosechar. Entonces, la palabra aquí es k'ichiña para referir a lo que es cosecha de coca o el cosechar la coca, jilata. Ukhamaw k'ichirinaka, sasinaw uksa tuqin arux utjaraki, cosechadoras de coca, sasina. Ukhamapuniskiw, mä k'ichirisa, ¿no? Un cosechador, cosechadora, k'ichirinaka, los cosechadores de coca. Ukhamaw k'ichirinakaxa kunayman markanakatwa irnaqt'asir sarapxixa yungas junt'u markanakana, ¿janicha? Ukhamaw uka pachpa ayllunakansa sarthapipxarakiw wayna tawaqunakasa, warminaka jilpacha, jan ukasti yaqha tuqitsa jutapxarakiwa, irnaqt'iri akan kunjamti saraqt'asipkixa, k'ichirinakaxa yasta kuka yapuruxa sarxatasipkarakiwa, k'ichiñataki. Ukhamapuniskiwa. Vamos con otra diapositiva. Ahí está, ya estamos viendo esta palabra, wañachaña. Ukhamaw, wañt'ayaña, wañichaña, wañachaña, uka arunakaw utji para referirnos a lo que es el secado de la coca. Kunjamti jiwasax uka kuka laphinaka k'ichiqantanxa, uka alitxa k'ichiqantan, ukatxa, ukaxa wañt'ayañawa, jan ukasti, q'alarakwa ñusantawayxchispa kunachpa, wañt'ayañawa, ¿no? Wañachaña, secado de coca. Yaqha arunaki utji, kachi, canchón para secado. Ukaruwa wañt'ayapxaniw, uka kawki pampanaksa, parkinaksa, jan ukasti, canchonjama mä kachi utji, ukatxa kunasati thayas thayt'an ukasaxa, janipi aka laphinak q'al taqi tuqi, yasta khuyunuqkaspati, jan ukasti, khayat jark'anipi, ukawa, uka kachi, ukata pirqantatay, ¿janicha? Pirqantatjamawa, ukatxa, uka taypinwa wañacht'aña, jank'akirakiw aynachatsa q'ulintan uraqixa, jall ukhumata, jank'ak wañt'añapataki. Kachi sataw ukaxa. Canchón. Kachi, canchón para secado, ukhamaraki wañachaña secado. No, castellano, ¿janicha? Así es. Ukhamataw yatintaskta maymaya diapositivas tuqi marka markachirinaka, wali wakiskiriwa, akhama machaq arunaka uñt'aña. Yungas junt'u markanaka kunjamsa, aka INALBAMxa yapuchapxi uka tuqi uñt'añax wali wakiskiriw jilata Vidal. Kunjamasa kukaxa aka La Paz jach'a markanakarus, yaqha departamentonakarus purinpacha, kunjamas achuyata, kunjamasa wakichata, jall ukwa uñjasktana. Jichhaxa, uñjt'asakiñäni yaqha arunakampi, ch'uxña kukwa muntan jiwasaxa. Ch'uxña kuka siwa uksanxa, ch'uxña kuka, lo que sería coca verde. Uka wali suma thaqhataraki, ukawa wali suma chaniniraki. Yaqhipanxa mä k'ita ch'uqita sapxarakiw, mä k'it ch'iyart'atanakas utjakirakiw, uka jani suma ch'uxñäkarakiti. Jilata, ukhamasti ch'uxña kuka, coca verde, la hoja verde de la coquita. Ch'uxña inalmama sasina sasraksna, ¿janicha? Ukhamaw inalmama, ukaw yaqha sutipaxa aka kukanxa, ¿no? Inalmama. Entonces, esto es más empleado para un término en, ¿no? Más religioso o más ceremonioso, ¿no? En ceremonias es lo que dicen inalmama. Y todos conocemos como cuca, para el consumo también, jilata. Así es. Akhulliña, uksa tuqinxa mä kullakawa akhull rantaski inalmama, ukhamatwa uñjaskaraktan uksa tuqinsa marka markachirinaka. Akhullt'asisax askirjapunirakïya, irnaqawinakampiksa phuqharaktan jilata Vidal. Ukhamapuniskiwa aka kukaxa kunatakis achuyata jilpachanxa akhullt'añataki. Wila mas taypinsa akhullt'aña, kuna phunchhäwinakansa, kuna tantachäwis utji, ukanwa akhullita jilata, ukatpi akhulliña uka arusa utjaskaraki para lo que es el masticado de coca, el consumo de coca. Jichhakucha niya tukuyxañataki jilata Vidal, akampi tukuyawayañäni, uksa tuqinxa kamsarakis. Kuna yaqha arunakasa kuka achuyañan apnaqatäpacha. Akanxa uñjasktanwa aynach tuqinxa kuka yapuw utjaski. Así es. Ukanxa wachunakas utjaski, ukan sasipkayasma quqanakas utjaskaraki, ¿no? En español podemos decir, ¿qué otros procesos y palabras se emplearán en el cultivo de la coca? ¿No? Uka jiskt'äwi markachirinakaru sañäni, jupanakaw uka tuqitxa jaysaripxaspa, qillqant'aripxaspa, jupanakaw juk'ampi yatipxi, janicha jilata Vidal, jank'akiwa pachax sarantxatayna, ukhamaxa tukuyawayañäni uka jiskt'äwimpi jilata. Ukhamawa jilata kullakanaka, jumanakax jayst'anipxarakismawa, jiliri jilata kullakanaka, jumanakax kuka yapuchañ yatisipktawa. Ukhamasti jilata, jutirinwa aruskipt'askañäni juk'ampi machaqa yänakatsa, arunakatsa. Jallallakipxaray, ukhamataw marka markachirinaka, jichhüruxa yatintawaytan yaqha arunaka, wali wakiskiriwa akhama yatxatañax, ukhamapiniwa jilata Vidal jupasa purt'aniraki jiwasaru, ukhamaraki jumanakaru yatichäwixa utjañapataki. Janipuni aymar arusata arst'asiña, qillqt'asiñxa armasipxañäniti sasinsa jumanakaru ch'amancht'aritapxaraktawa. Ukhamaxa, nanakampixa jikisiñkamaya. Jallallakipxa. Jallalla, jilata Vidal, waliki. Jallalla, jilata.